Bang, orang sini? Iya. Ini orang hutan nih. Tolong dong, Bang. Tolong apaan? Ya, Bang, tolongkan balikin ke hutan. Ayo. Ya. Orang hutan. Orang hutan. Temen sendiri lu udah bilang hutan. Utung, alah utung, utung, utung. Apaan sih? Astagfirullahaladzim, kirain orok. Baru gua mau tetein. Asem. Gangguin gua lagi tidur aja lo. Kirain gua doang yang jelek. Lu jangan begitu lagi lu. Orang Sorry, sorry, sorry. Kita kalau orangnya marah gimana? Bukan muka jelek pengennya hina. Gue den cakep tuh kayaknya. Mau nyari cewek, lu kan mau Iya, cewek. belum. Lu belum mau cewek, belum. Pakai dandan gue. Iya, lu juara juara. Udah. Tapi jangan pegang lagi lu. John, lu jangan kurang ajar. Buset deh. Kenapa ya? Oh, muncrat. Ini cakep tuh cewek. Ini gua ajarin nih. Lu mau nggak? Beno. Gila. Bodinya kayak gitar Spanyol. Nih, ini enggak gua ajarin. Lu duduk langsung di sampingnya, Ah. ya kan? Sepik nanya. Hai cewek. Asem. Goblok. Goblok. Goblok, goblok. Tar dulu, tar dulu. Ternyata orang kaya. Wow. Iya, air. Jelek-jelek kaya lu. Punya mobil. Lu salah hina orang lu. Lu udah jelek miskin lagi. Udah ya minta maaf yuk. Ayo dikasih duit sama dia. Iya, lu dari tadi fatal kesalahan lu. Iya, iya. Bang, Apa lo? Nih. Sombong. Jelek-jelek sombong. Tapi jelek-jelek orang kaya mobil. Tetep aja jelek, tetep aja jelek, tetep aja jelek. Orang kaya tuh sombong tau wajar. Iri. Goblok. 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 Pir, mobil dipanasin belum? Jangan lupa tuh, os gimana? Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Ketawa nih kartu gak. Ah, cetong. Enggak, kirain jenglot. Asem. Asem.